Laipulan hüyange subscribers lan, numan moilan te hatüopa channel hüyange hatüopa video kaiye pone yahpu ilakpe jaitamnang. Tenyihpu video-a teman moilan-e social media me nge ngohnangpe yonge viral ne meng ngohpu tenyihpu hipak me, hatüopa video jang me ja hini ngaolak jingne she, hatüo video yah peipu üwangne jaite tamnang. Moilan-e shinge ngohnangpe, Isaac Ambulant Vlog she iyange ngohpu YouTuber-e, i jingne justice yahkei she iyange social media me upload ne mengpu video-a teman moilan-e ngenangpe. Ngao mei me, appeal ne mengpu me, request ne mengpu me, lingkema hatüo te, ai, hango yejipu ma she teman moilan hüke tei ha shepu. Hüyangpoi, hatüo üham kahta Isaac she minpu-e, yonge waotao shi hailak ngaolan yahyange video linge ngohpu-a, tao-o laihu yetei, jaihu yetei, numan-o hangke teinangki. Kahtoknyu me teman chingnyu nokshao wante, hango yenang yahpoi hango yeji. Mi-e temante ye-i yeshe yahpoi hango yeji. Hüyangpoi waotao shi haina tampu-a hatüowa yonge waolak ja üne yonge ümeng ja ngohnang. Isaac Ambulance-e paopunyu, paopupa ja te hei ipu yejipe, Konyak teman moilan min tonyange hüke iye yepa yewaipu ngaolan phei video upload ne mengpu teman moilan-e ngenang. Konyak teman-a waopu jat ja ngohnang, waopu she iwante linglak yelingpe ngohpu te ipu yeji, ngaolak yengaope ngohpu te ipu yeji. Hüyangpoi teman customary law me, ünyei ne noksa me hanghe ngaolak, hanghe yengaolak hatüowa teman-a nyupalan-e, pajalan-e ipu guidelines ja ngohnang. Hüyangpoi tenyih Isaac-e upload ne mengpu video me yepa yewaipu ngaolan iyange, no, üne hatüo te paowa Konyak min tonyange ngaopu-a, hatüowa teman moilan jingne waotao shi hailak ja ngohnang. Mi-e temante hangke ipe no she leinangpu. Tüokhei, hatüo te Konyak teman-e hangke lingke meilak. Ite phoyange, satyange, itüo ipu yeji. Ümei huya, iye ipu-a shuya, iye yupu justice-a shuya. Hüke ngoh kemao justice pharo ja. Yeji kema iye ipu me pao üpen ngoh kema, chingmei wangmei me lingtam tüoh ja. Hatüowa hangke lingke meilak. Teman organization-e linglak hüya, hüyange teman Konyak-e iman noksa kahtalan te nyinge tamlak. Ümei huya, Konyak kahtalan-a teman Mon district me shaha ngohpu yeji, Nagaland shaha me ngohpu yeji. Sheyong she üham me ngohnang, kempulan, ülao toishao te tapulan. Hükepu hipak me ütam ja yeshupu ngai kema hangke ilak. Hatüo jingne, hüke yengailak jingne jai ja pa me chingmei wangmei phei ngohlak jingne she, hatüo case-a Konyak me ngohpu concern lan-e taowa üpong yetüopu jingne ipei linglak hüya yeshi kema, noksa kahtalan te nyinge tamyange lingtüoh she ilak. Hatüowa taowa taipu-a chingmei wangmei-a mamshe lingkema meilak she tenang. Hüke-a teman moilan woili ngohwante ümei huya, ütan yeshupu ngai kema hatüowa, üne-o teman moilan jingne shangshih ne menglak üne waotao shi haipu ne menglak. Tüokhei, imni-a aohi pao aohi pen taowa yeshing. Video te leiwante-a, nalei-o ya right ne mengpu ki, Isaac-o ya i hei right ne mengpu ki, hüke-a ngao hampu ngenang. Tüo jingne, nyupalan-o numan taiyange, ai, hatüowa hüke lingkema meilak she ipu chingmei wangmei me case solve kema yonge mei ha shepu she taowa tenang. Konyak YouTubers lan-e, Naga YouTubers lan-e, imni noksa jang me, noksa ngaolan-a social media te yah ta pei kei she request ne mengpulan ma ngohnang. Hüyangpoi hatüo ngaolan yejaipe sha ngoiye Isaac-e yepa yewaipu ngaolan iyange video upload ngohpu teman moilan-e ngenang. Tüokhei, hatüo te teman-e hangke ike meilak she, hatüo te taiye nyüolak jingne she, tenyihpu video kaiye taowa tai ngohpu ngaolan teman moilan-e jailak jingne she, hüke-e pongtampu ngohnang. Laipulan numan moilan te minyong phanang.